Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Tharejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Hem Municipal Board atum pen hem kepabon a-flat rong asar atum pen puthot kachevoi damthu. Patradisa along ihum container truck kepatong ajok inut apran kedam. Charu Dhaba along aron re ahor ke-er kejor pen ajoksi lampi keklang. Hidipi Mon Timung arong along Timung Car Wash Center kangpu pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Phre niphai 13 arni Nijang Karbi Anglong Jengkha Town Committee keparlo pon rong asar atum pen Jengkha Town Committee non amat kepaman ponji puke chekroi thu nikthe pusi Jengkha Town Committee atum pen housing flat kepabon apot rong asar atum pen kachevoi damthu. Non amat ke keduk det saidelang, lasi Jengkha Town Committee non amat ke nangpinchong nangnelang mate nangbi nangnelang. Jongsi Town Committee arlo longdundun kok le putangte Town Committee atum pen ason ason kerun pon a-tax nelitum non amat ke pi un thekthelang, athe nelitum ke an e-om kecholoji aphan sitame bang hem kechongdat pensi cholong chotlang. Lasi non amat ke Town Committee nangkeselamji pu ke chekroi dun thekthelang pusi Jengkha Town Committee keparlo pon rong asar atum pen kechekroi dun thekthe alam chepaklang pon. Lasi Town Committee non amat ke nangpinchong nangnelang pusi Jengkha Town Committee keparlo pon angkang rong asar atum pen choningri pedo pon. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen labangso Town Committee nangbi bor-idet putangte sai jokje pen kachesong asai semi teng pon nangkokpo. Lapen labangso kachesong pon along jongsi suluk sudak atum mon dokok le putangte Karbi Anglong Autonomous Council atum pensi adai che nangji pusi rong asar atum pen pachini pon. Jengkha pen Babu Teron, Karbi Longri Abirta. Chingvai ponlo, decision en ponlo. Lasi laso decision ke-en pon ateng nelitum lamrai deng ponsi pini ladak Town Committee office along vang pen nelitum la kerontang council pen laso authority tong kepilone mate kosonlone nelitum rongso rongbot atum ke chininedetlo, seta laso house number plate nangkeron laso aphuthak, lasi nelitum ke, nelitum kedo-an arong asar atum pusitame nelitum dak Jengkha kaparlo an, Town Committee kaparlo an arong asar bang 56 bak do, seta nelitum ke inut ta chekroikre. Lasi labangso aphuthak si hala ke kerontang, kisuman adim ke house number plate ta kerontanglo, lapen kisuman adim ke ronre adim ta dolang, lasi la kerontang adim an pusitame nelitum pini Jengkha Town Committee office along vang pen nelitum laso house number plate abang ke nelitum nangchebek thulo. Lasi nelitum along abang ke Town Committee along abang ke nangnelang pusi nelitum abang ke cherailo, kadokave arong asar atum anta. Lasi nelitum abang ke athema dak ke nelitum keduk kelak arat saidelang, la atok kedo haihui atum an sitame arong asar rup asar pen kedanglok, lapen amekar mithur atum kedanglok, nelitum ke kecholongle kejunlongle arat saidelang. Lasi nelitum ke Town Committee along kedodun akiji a-capacity ta avelang, athema ladak ke ason ason atek do. Lasi emethang epok thavok aning ke kechoji aphan pini penam dak koson ma, laso adim ahavar along abang atok ano kedo atum ke, lasi nelitum abang ke halahei a-tax amukha pusitame, ason ason a-tax amukha sitame nelitum kipi unji ajakong avelang. Lasi nelitum ke keduk kelak arat saide, lasi council along kachari pon EM lapen nelitum dak Hamren local MAC mate EM Mongsing Timung alangliphan sitame choningrilo, lapen council along kachari ponbom Chief CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan sitame choningrilo. Lasi nelitum dak Jengkha Town Committee abang ke bitong nangnelang pusi alanglitum aphan sitame choningrilo. Jongsi ladak non nanglitum akemang ateng pen ke dak town nangnelo. Nelitum rong, Nangnelang. Rong asor la. Sit rong asor la. Tame nangbithu bor-idet mate lapu pamandet pulote town pamanthudet pulote nanglitum ahin pen kopi lamthe chepaklang? Nelitum ahin pen abang ke council ahin pen sitame nangbi bor-idet pusitame nelitum ahin abang ke chekroidun thekthe. Lasi chekroidun thekthe lapen nelitum abang ke un-an pen pusitame nelitum ke party alam aphan nelitum paphodamde, ladak ke nelitum ke BJP aparty ta dolo, Congress party ta dolo, lapen ASDC party ta dolo, lapen APHLC party ta dolo, nelitum ke party alam vangve, lapen party netum chipupe. Lasi netum ke party chipupe pin pen, nelitum ke party akam party bang belek belek cheklempo. Sitame nelitum akemang abang ke, nelitum dak Jengkha Town Committee kaparlo an arong asar atum nelitum kemang ke esonvet Town Committee abang nangbi nangne lang. Lasi nelitum ke cheparailo. Jongsi nangbidet pulo tangte nelitum ke un-an pen sitame nelitum ta suluk sodak dokok pulo tangte council chari atumsi adai che-en nangpo. Lalo. Kedamtang niphai 13 arni arni kangsam porphai pho apor malom pen Bukela Police Station keparlo pon Patradisa along ihum container a-truck AS25EC 3389 Diphu anat kevang bom apor ahut Patradisa along inut amonit aphan ahireng tangrak pen kepatong ajok labangso abangphu sitame adim aklong amat apran dam nangjuilo. Apran kedamjui abangphu abang Bukela Police Station keparlo pon Patradisa asar-et Singnar arong amekar Karhitang Khoya Sing Kro pusi pangthek pon. Karlitang Khoya Sing Kro arni kangsam apor cycle pen hem kachedam bom apor ahut pensi kopai kelangno pen ajoksi Patradisa along ihum a-truck pen anung pen ahireng tangrak pen patongdun ajoksi Karlitang Khoya Sing Kro sitame adim aklong amat apran dam nangjuilo. Labangso birta alongsi Bukela raikom saikhi atum pen sitame tongsekot pen adim aklong an palidunsi truck driver pen sitame raikom saikhi atum pen chepari-den pen longlo. Neta asap pu han nangchi-orjot pinang mati. Ma han chon dambu damlo, amat neli ta lapu nangvur chok. Pu amat rong arlo lut choklo, amat la neli tipi pen chetong lang. Neli hem tipi pen chetong lo, amat. Nangthe ma oso abang nangthanlo, hadak ke accident bon amonit chelo bon, accident puyam le he. Parong le aleng. Amatsi nelitum ta direct banglo, amat chelanglo, anke bang koma ma si accident ma pulam le he. Anke nangchelanglo, anke neli pisar pinaklo. Neli lahai le he. Ko-an apor lom lo ne chingkoi ke? Apor abang ke non do-e lang non. Chulang ne ko-an dak dak dotangpo? Bisi bisi ta adha ghonta ba 25 minute lason bak dopo. Ambulance lason kewa pon non da vangvelang ma? Ambulance lason vangvelang ma? Oho, vangvelang, direct. Thana asor aphan phone kurlo, thana asor vanglo. La na lo la. Amen koson ha? Non la. Khoya Kro. Khoya Kro di. Dui di adun la dui janglo ladak ke tu. Labang neli pisar lo, laso amen abang ke Khoya Kro. Oh, lake nelitum hem si avelo dak sar Singnar asor mati. Lake ako dui di akam dak klempo. La aphrang hadak la hapu la Ronghang sar atum ta latum si kedunlo. Si kedak angton pen ta lasi kedam. Latum si kedunlo. Arta ko-an do bone? Arta abang ke nelitum ta 60 puthek puthek de tame after mane 80 ke kom something lan dopo ba 60, 70. 80. Borpathar Police Station keparlo pon Bornijra pen Deopani adak ihum Sadhu Dhaba along inut KSA klembangphu pen barpi kachitidam aphan damlo. Lapen barpi kachitidam pen kethekdam long putangte aron ri ahong ongdung carton kebi ponsi thekpon longlong. Labangso alam aphuthak sitame KSA klembangphu atum pen karjuji aphan bor-i ponlo. Bonsitame KSA atum aphan sitame lam mangtang lapen ketengkhengji aphansi bor-i pon thurong. Labangso alam aphuthak sitame KSA atum pen, labangso alam aphuthak sitame KSA klembangphu atum pen sitame raikom saikhi atum pen palidamsi FIR pi ponlo pusi katengkhengji bor-i aphan sitame lamhoi pabon ponlo. Bangso khulat aphan si aron ateng pen sodak pen ingsai nangji pusi KSA atum pen kehang pon. Lapen ke Silonijan pen Deopani adak along kedo khulat along aron ri pen hor kejor atum aphan sitame excise atum pen sitame kidi tarlip asai deng ponsi aron ateng pen seize pon lap nangji pusi alanglitum pen choningri ponthu. Ajeng an abang nanglitum un-an abang ke aron ri pen la hor kejor atum aphan an abang ke kangkir pon lapji aphansi nelitum ahin pen choningri pon. Ela Silonijan pen la non Bornirja hotkhut ela ilitum Santipur laso dak on da hotel bak doji la. Aron ri pen hor. Kadokave pen dak ke hisap dam pulote ilitum 30, 35 bak lapuson aron ri pen kejor doji. Si laso aphuthak abang ke strictly action en nangpo pusi nelitum ahin pen choningrilo. Non setame ladak penang an alanglitum aron ri pen keklem ajoine si majok abang bhule abang tame lapuson misbehave keklemji aphan ke kaike tame alanglitum abang ke lahai alam jongsi kefollow pulote bang aphan misbehave ji aphan ke kaike ta chesik denglo. Si laso aphuthak abang ke non pini laso hotel along nelitum tame theklonglo, lake kadokave theklonglo Sahu Dhaba. Lasi laso tame prapjin pen Taxation Department atum aphan choningrilo aron ri pen ebipo la ingkir nangji. Lapen Excise Department atum aphan nelitum ahin pen choningrilo. Ladak aron ri pen laso hor kejor aphuthak abang ke alanglitum aron atang pen kangsai pasodak nangji pusi nelitum ahin pen choningri palo. Bang bang puncture det lapuson jalo, amatsi alangli haladak pen antidet pensi bang amatsi ekdom latrine do ingtungret pu jalo. Amatsi labangso Sahu pu hotel along latrine dolang pu labangso kachohang dam, padang de haladak kopilo ahemphu atum kopilo la latrine abang ke sabi bon la. Lapuson jalo. Sabi bon laplo amatsi ladak abang ke nangpu pithap tome ingpu pipe jalo. Ingpu pipe jalo amatsi kopi pusi nangpu pipe jalo amatsi ladak abang hala dak amahajon abang ke misbehave detlo la Bhusa Bungti pu aphan. Misbehave detlo amatsi ladak abang penang an chitorko amatsi aphi abang ke thana si damruklo. Tame haladak kopisi kedo ma pu abang ke haladak abang ke ako hor, illegal ahor apacket apacket lapusonsi hadak abang ke buhu pusi nelitum tame jodan. An dak hor carton do pulo. Carton pho throk lapuson jan do. Lapen hala sayo kepatu pu ta dolang pusi neliphan Podium along nanglitum KSA pen dak nangkahumri pen kopine nanglitum aphan misbehave lason arjulong, si ko-an ahoklo salam. Ahoklo labangso aputhak apot ke, mane la nelitum KSA Bokajan District Committee along hem rapet padang ke nelitum a-colleague Bhuson Ingti, Game and Sports Secretary, alangli abang Rongagora pen alangli bang vanglo, vang amatsi ke la bike bang puncture det lapuson jalo, amatsi alangli haladak pen antidet pensi vang amatsi ekdom latrine do ingtungret pu jalo. Amatsi labangso Sahu pu hotel along latrine dolang pu labangso kachohang dam, padang de haladak kopilo ahemphu atum kopilo la latrine abang ke sabi bon la. Lapuson jalo. Sabi bon laplo amatsi ladak abang ke nangpu pithap tome ingpu pipe jalo. Ingpu pipe jalo amatsi kopi pusi nangpu pipe jalo amatsi ladak abang hala dak amahajon abang ke misbehave detlo la Bhuson Ingti pu aphan. Misbehave detlo amatsi ladak abang penang an chitorko amatsi aphi abang ke thana si damruklo. Tame haladak kopisi kedo ma pu abang ke haladak abang ke ako hor, illegal ahor apacket apacket lapusonsi hadak abang ke buhu pusi neliphan tame jodan nangdo. An dak hor carton do pulo. Carton pho throk lapuson jan do. Lapen hala sayo kepatu pu ta dolang pusi neliphan birta ateng abang ke lapusonsi nelitum Nanglitum chinipon ateng labangso hor kejor latum thang alu ave di. Oh, latum ke thang alu ta avelo, latum ke tangta hotel tame latum ke NOC padang ke la taxation atum pen tame thang kacherap ave latum abang. Nang nelitum kachinipon ateng ke bangso a-hotel kekim ke la bagan area arlo si kimdet pusi arjupon long, laso alam tha. Ko-an ahok lo. Laso aputhak eboi nelitum hala ECF atum pen la forest department atum pen chingki ateng pulo tangte, akhani nangthan ateng pulo tangte hala Maila pen danglok lapu ada abang ke forest area si kapuri pusi. Lake lapu la bagan binong ta kali. Te la non la Bornerja Santipur Silonia laso la National Highway 39 ariri penang an hor kejor lason aron ri pen la hotel mokha la hor pajunjun pu alam itum arjupon long si. Nanglitum pisi puji pine ahok ma laso la. Laso apot abang ke ahok lo je government atum tame pini lo la restaurant lahai kali pulo tangte lapu jorthap longle pusi halatum ta pilo, lasi ahokpet abang ke lake jorlongle tame latum abang kejor kanghu tame jor vare lapuson. Kedamtang niphai 13 arni Borjan MAC constituency keparlopon Hidipi Mon Timung arong along Timung Car Wash a-center kangpupon. Hidipi Dillai angkang along sitame gari motor kenam atum ke dopiklo. Bonsitame Hidipi Dillai angkang along sitame lapuson car wash mate gari motor kechamji aphan a-center kangpupon abang avelang. Labangso ahavar arat atum pen sitame gari motor kechechamji aphan sitame Hanjanglangso kalite Manjan si damnangkok titilo. Khorsing Timung arong amekar Berasing Timung asopo aklengsi Sarmon Timung abang sitame Karbi Anglong Autonomous Council along ke angton amat ke voreng ahoi longdunpetpi. Lasi methang akeng kecharjapon thekji aphan pusi Sarmon Timung abang bor-iponsi amethang jongjong pen labangso car wash mate gari motor kechamji aphan kangpupon. Bangso car wash center along anam ke-enponji labang ke dangni aphan ke 70, dangthom aphan ke 150, lapen ke dangphli aphan ke 300 ansi anam enpon pusi pachinipon. Hidipi pen Sarpin Purisu, Karbi Longri Abirta. Lasi nelitum kamatha mane lalo, anuttin ta kaprek kaprek karbar ma klemlo. Lasi nelitum ta mane itum Hidipi ahavar ta ini gari kechenam abang ke dolo, kami la kecham, ini abang ke labangso ahin ahavar sai abang klem abang avelang. Lasi itum mathalo pu itu, ini Rongsopo amen abang, aklengsi abang Sermon pulo, pu abang neli ong pulo, Monsing Tisso, alangli abang full trainer abang lo. Lasi itum chingvaisi labangso avarsai keklem abang pangcheng. Kopi kamatha pensi nangli ladak lason, mane lason ta avarsai me ponsen pu? Oh, la kamatha mane lapulo, nelitum ta anuttin ke saguri ke longpet thekthe, voreng avarsai cholong la thekthe, nelitum methang ahin pen mathasi jongjung kematha pen labangso akam pen ke pini isonbak chunji mene, iphrang pini income isi bak tiyor thekji mene pusi nelitum labangso akam keklem det. Komantu pen ladak pangcheng abang ke? Ini ke nelitum keklem kecheng abang ke kemangdun abang ke la Biswakarma puja aphrang pulo, sitame asap dore chet lo. Sitame nelitum la tangka pini avarsai ajoine pen, nelitum pini jalan, machine pini ta patumi nanglelo, ko lasi pini pen ke kangkum pamelo. Alam abang ke. Sor adam abang ke bike, scooty la two wheeler atum abang ke 70. Anke tempo auto atum abang 150. Anke car atum abang 300. Anke ladak car polishing do, interior cleaning do, underbody coating do, silencer coating do. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo, dome thakme, kardom.